Çıkan kire gerçekten inanamadım. Bu kir benim mi evimden çıktı dedim. Çünkü evim daha yeniydi. Uzun zamandır Karcher'ın bu halı ve koltuk yıkama makinesini araştırıyordum. Ama almadan önce de emin olmak istiyordum gerçekten güzel yıkayıp yıkamadığından. Ürünü Warsap'ten kiralayarak 4 günlüğüne deneme fırsatı edindim. Bu işe tam bir günümü ayırdım. 6 sandalye ve evdeki tüm halıları yıkadım. Makineden oldukça memnun kaldım. Sandalyelerdeki lekeleri çok çabuk bir şekilde çıkardı. Ayrıca kullanırken hiç zorlanmadım. Yıkadıktan sonra da suyunu çok güzel bir şekilde çekti. Ben üründen ve kiralama yönteminden çok memnun kaldım. Size de tavsiye olsun diye paylaşmak istedim. Hoşça kalın.